Sanibonani. My Siswati, my culture, my lifestyle. Emva kweminyaka leng 4 of noma 5 ngigcinile ku-update kule channel, ngibona sidingo sekuthi ngibuye ngitofaka lokuthide. Sizathu ukuthi nga create i-channel la, ngibone ama comments manengi, nalaba ngilandzelako bayanza, bangena ngamunye ngamunye, sebangetulu kwa 100. Ngibuka ke ukuthi bangetulu kulikhulu ngeSiswati. Ngibuka ukuthi ewu, ngoba nasi iSiswati ngiyasati, ngiyasikhuluma nje ngaphandle kwenkinga. Sitawukhuluma Siswati, sifundzisane. Liqiniso lithi bantwana bethu vele bane bulukhuni kusathi Siswati. Mawukhuluma nje nemfana uthi nembeza wakho uthini ngalokho, akasati ukuthi utheni na uthe nembeza. Manje kukahle ukuthi Siswati sisikhulume, sisifunze, sichubeke sikhulu, sisifundzisane ngaso. Kunetaga, kunetisho, phindze futhi kunetiphicaphicwano. Konke lokho kubunanzi beSiswati. Kunetinganekwane, kunengi lesingakukhuluma ngelimi lweSiswati, indlela lesifundzisana ngayo Siswati, lesifundzisana nangawo umlandvo. Ngingulomunye ke webantu lengivile bantu bakhuluma nje ukuthi cha, Siswati ngiyasikhuluma, ngiyasati. Ngiyati bakhona labasati kangcono kunami, kodwa nami ngiyabalwa kulabasatiko Siswati. Namhlanje sitawubuka nje ligama, sisho lesithi lingashona emini noma kungawalilanga libuthwe tinkukhu. Kusho into yinye lokho, kusho into lengake ize yenteke, lengeke ize yenteke. Siyati ke kodwa ukuthi lilanga liyashona emini, thina lesesifundza fundzile sabona bo eclipse of the moon, bo eclipse of the sun, kuyenteka lishona emini. Kodwa nje Maswati bawathi ukuthi akwenteki ilanga lishona emini. So tikhona letinye tisho letiseceleni leti letisho kona lokho. Lo mcondo lothi into ingeke yenteke, kuyenteka uchamuke ngendlela yekusonga. Nangibekisa nje ngithi ungabona emehlo esibungu, kusho ukuthi into lengeke yenteke, kuze kuthi kwenteke kungafuneka ukuthi wabone la mehlo esibungu. Lokunye bathi ke ungaze usho ukuthi inkukhu ngoba iyawanatha emanti ayichami ngani. Yabona leto nto leto solo tisho kona ukuthi tintfo letingeke tenteke. Ngiyajabula ukuthi ngibuyile la. Ngicela ukuthi sichubeke, ungasubscribe nje ube ngumlandzeli wami. Nangabe kukhona lokunye noma sisho noma saga losatiko lesisho lomcondo lothi ngeke kwenteke, ngiyajabula kakhulu, ngingajabula kakhulu uma ungabhala la kuma comments ale video. Asibonane kulokulandzelako.